Š. Saša ima krušku. U jeseni šušti šaš. Maša ima mašnu na šeširu. U šarenoj šerpi je kaša. U šumi šušti lišće. Dušan lupa u doboš. Baka plete Maši šareni šal. Miš se plaši mačke. Nataša i Šone idu u šetnju. Volimo da se šetamo po šumi. Miša i Maša plešu. Košuta šeta lane u šumi. Bravo!